Анне. Наше поселение знаменито тем, что здесь у нас реализовала все молодое поколение осваивает. Вот то, что вы видите, это создано и благодаря Римме Исааковне. Римма Исааковна у нас участница. Девушек мне 29 значит, ҫаптараҫҫӗ. Ҫамрӑксем мӗнле вӗренсе пырать? Да? Кам кунта тӑваканни пур? Сиркуна. Ҫаксем пурте. Ну-ка, давай-ка. Ачасем кунталла килӗ. Ай, пурте мар кунта хӑш-пӗрисем анчах А, всё, юрать. Молодцы. Вӗренмелле? Киле килӗшме те килӗшсе, асӑннӑ чухне те килӗшсе, хӑшне те килӗшсе. Сывлӑхӑр пулӑр. Ӑнӑҫлӑхӑр пулӑр. Пирӗнтен асӑннӑ. Да. Молодцы, молодцы. А ну же болды. Лучше камера, да? Арман Кузин, композитор юбилей как раз, я. Вӑл пуҫарнӑ тӑрӑх пирӗн ял ҫыннисем килсе хӑйсене тӗлӗнмелле ашшӗсене пуканесем тӑваҫҫӗ. Лисам, көлгәнемдә суккалатыр. Килеше, чакалдыксан лайкаймаланзам, яркалар, матрешка дават лайкай. Кулоналес, парапунтате. Сумаса предприниматель заман. Сумам что сюже. Сумам что. Я лайк утуми. Европа хакалма билмес бар. А туисам Европа вот таштан килгенде видео видео бала юрды, натуральный бала. Да? Güzel sokarsa. Все. Очембек. İşler bağladı şey kadın. А, кончала şimdi sonra радио. Егерде біреуларса, егерде біре, ә, сен баяласалар амре. Ивановна, где она? Урмерегене, сывлыклы булыр. Нина Ивановна, подойди сюда. Я слушается. Кому булдыр, сывлык булдыр. Вроде. Мля, шлетер, боезден тебе хапом тебе. Надо будет. Надо будет. А вот шамыр сен тапмала. Конечно, кунбак сезе мала бар. Шамыр сен тапмала, мазан гача. Аны же болды.